Roma norum nominibus. Viris Romani stria nomina erant. Praenomen, nomen gentile, et cognomen. Exempli gratia, claro oratori Romano, nomina erant Marcus Tullius Cicero. Marcus praenomen est, Tullius nomen gentile, Cicero cognomen. Marci Tulli Ciceronis filiae nomen Tulliae erat. De Marco Tullio Cicerone. Apud Graecos et Romanos multi et clari oratores erant. In numero clarorum oratorum Graecorum Demosthenes, in numero oratorum Romanorum Cicero erat. Cicero non solum clarus orator, sed etiam scriptor egregius erat. Cicero orationibus suis multos viros defendebat. Quos quoque Ciceronis orationes et epistulas leggere poteritis. Multa opera prae clari oratoris nobis nota sunt. Exempli gratia de oratore, de legibus, de officiis, Tusculanae disputationes. Cicero patriae podesse studebat. Marce, Tulli Cicero! Sors tua in exilio misera erat. Viri docti multos libros de Cicerone scribunt et scribent. Gratias, vobis ago. Salvete!